Бирӕ ахӕм сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕ сты лӕджы мсӕр, хайад исынц политикон, ӕхсӕнадон процессты ӕппӕтварсонӕй, зонадон кусджытӕ, аивад архайджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, паддзахадон ӕмӕ хицауадон органты кусджытӕ, уӕйзӕртӕ хуыз нӕ сын телекӕсджытӕ. Иу ахӕм фӕрджын сылгоймаг Гаглойты Венерӕйы тыххӕй у нӕ абоны алӕвӕрд. Венера райгуырд ӕмӕ схъомыл горӕт Цхинвалы. Уӕды рӕстӕг адӕ ӕнгомдӕр уыдысты. Кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбӕрстой сӕ цин, сӕ хъыджы рӕстӕджы-иу кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууыдысты. Венерӕйтӕн сӕ сыхбӕстӕ уыдис куырыху хистӕртӕ, кӕцытӕй цӕвиттон хастой сагсур фӕсивӕд, уӕздан сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕзивӕг кӕстӕртӕ. Мӕ сабибонтӕ арвыстон Хуссар Ирыстоны. Уӕд хуынди Сталинир. Сардыстӕм мӕ мадмӕ мӕ фыдимӕ. Центры Сталины уынгыл. Уымӕй рӕсугъддӕр уынг нӕ уыди горӕты. Сывӕллӕттӕ дӕр дзы бирӕ уыди. Тынг дружить кодтам сывӕллӕттимӕ. Хъуыстам родительтӕм. Мӕ мад мӕ фыдмӕ фӕстӕмӕ ссырдтой, сугӕнӕн нӕ уыди. Хъазыдыстӕм иууылдӕр ӕддейӕ уынгы сывӕллӕттӕ. Мӕ мӕ фыд куыддӕриддӕр къалиткӕ бакодта мӕ рахъӕр кодта: «Венера мидӕмӕ!» Усы тӕккӕ-иу мӕ хъаст ныууагътон, мӕ усмидӕг дӕн хӕдзары. Иннӕтӕ дӕр афтӕ. Ерын уже уроктӕ ахуыр кӕныны рӕстӕг у. Мӕ уроктӕ сахуыр кӕн. Мах хистӕртӕй афтӕ тыхджын аргъуц кодтам. Кӕм вӕййӕм, уым куыд дарӕм нӕхи, уый нын амыдтой. Никӕй хъуыды кӕн, иу хатт уазӕгуаты басӕуын байдайын иуӕй-иу хӕдзармӕ. Мӕ взрослый адӕм кӕм бадӕн, чум сывӕллӕттӕ бадынч. Махӕн уыцы рӕстӕг нӕ уыди, махӕн уыцы ӕгъдау нӕ уыди. Мах кӕмдӕр хъуамӕ къуымы уыдаиккам, мӕ нын уырдӕм балӕггад кодтаиккой, хистӕртӕ куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Фӕлӕ фынгмӕ хистӕрты цурмӕ бацыдаиккам, уый гӕнӕн нӕ уыди, уый фӕтк нӕ уыди. Сыхӕгтӕ иуылдӕр сардысты куыд иу хӕдзар, афтӕ. Уыцы уынджы мӕ мад мӕ мӕ фыдмӕ ма иу цалдӕр хӕдзары уыдысты. Кӕмӕн суг нӕ уыди, уымӕн-иу суг радтой. Кӕмӕн цыдӕр нӕ уыди, ссад нӕ уыди, цыдӕр нӕ уыди, афтӕ тыхджын хорз сӕ хъуыды кӕнын. Мӕнӕ зонын, куыд, не знаю, это детство было для многих очень бедное, но это было счастливое детство. Не хсӕны забор нӕ уыди сыхӕгтимӕ. Мӕ сыдыстӕм кӕрӕдзимӕ. Ирын сывӕллӕттӕ махком чи уыдысты, уыдон кӕрӕдзи уыдон, конечно, разрешение райстам. Мадмӕ федӕй ныр бакӕнон ирын сывӕллӕтты ардӕм ӕрбакӕнон, иу разрешение ракуырдтам нӕмӕнг. Уӕд та сын сӕ куысти, уӕд та сын сындӕримӕ. Фӕлӕ хистӕртӕ сыдысты обязательно. Нӕ сыхӕгтӕ Мӕргъитӕ уыдысты. Сӕ сывӕллӕттӕ йӕ хуыдтой деда, мады. Мӕ лӕджы та хуыдтой папа. Мӕ афтӕ тыхджын хорз уыдыстӕм. Мӕ мах дӕр афтӕ хуыдтам деда мӕ папа. Тынг адджын сардыстӕм сыхӕгтимӕ дӕр тынг. Кӕстӕртӕ дӕр тынг адджын уыдысты, никуы фӕхыл стӕм. Ӕз нӕ хъуыды кӕнын мӕ Херхо сывӕллӕттӕ фӕхыл вӕййынц. Ӕз никуы хъуыды кӕнын мӕ фӕхыл стӕм сывӕллӕттӕ. Лӕппутӕ фӕхылой кӕнӕ чызджытӕ фӕхылой, нет, никогда. Мӕ мад тынг фӕлмӕн. Замечани дӕр мын никуы радта. Фӕлӕ мӕ фыд куыддӕриддӕр ӕрбасти, афтӕ мӕ бафарста, дӕ уроктӕ ахуыр сты уже? Мӕ ус бадти, он математику очень хорошо знал, финансист уыди. Мӕ-иу мӕм сбадти, мӕ мын дополнительно мемӕ мӕ уроктӕ-иу сарӕзтон, фӕлӕ ма-иу дополнительно мемӕ ноджы заниматься кодта. Фӕлӕ мӕ мад зыдта, что мӕ фыд мын ӕххуыс кӕны. Мӕ мад дард лӕууыди. Детство мое было очень счастливое. Йӕ ныййарджытӕ интеллигентон куыстуарзаг ӕнгом бинонтӕ уыдысты. Бинонты хӕлардзинад мыггаджы амонд цӕуы фарнӕй, кӕрӕдзи ӕмбарынӕй. Уыцы фарнӕй хъаруджын разындысты Венерайы ныййарджытӕ. Ӕнгом бинонтӕн Хуыцау балӕвар кодта кӕстӕртӕ ӕмӕ сӕ цард ноджы фӕрӕсугъддӕр. Мӕ мад сыппӕрӕм ус уыди мӕ фыдӕн. Ӕртӕ усы йын уыди уый размӕ мӕ ӕртӕ усы дӕр фӕсух сты. Мӕ сын баззади фӕйнӕ чызгы. Мӕ мад мӕ мӕ фыды хсӕн уыди тыхджын разница возрасты. Фӕлӕ хъорнисаг чызг уыди, мӕгуыр чызг уыди. Мӕ Мӕ фыд кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн амбӕлди зуары боны кӕмдӕр, цыдӕр афтӕтӕ-иу мын дзырдта. Мӕ сарӕзта предложение, уӕд куыд ӕмбӕлдис, афтӕ мӕ сразы сты. Хистӕр чызгимӕ, дам, иу къуфта дардтам. Ахӕм стыр чызг уыди. Мӕ ӕртӕ сывӕллоны кӕм уыди, ӕртӕ усы кӕм уыди. Мӕ мадыл ссыди, 19 азы афтӕмӕй ӕрбацыдис уыцы хӕдзармӕ. Мӕ фӕсардысты тынг хорз. Мӕ фыццаг тынг строгий уыди, фӕлӕ мӕ мад та тынг фӕлмӕн, тынг фӕлмӕн. Ахӕмтӕ нӕй, ахӕмтӕ ничиуал и. Мӕ мады хуызӕн сабыртӕ, ахӕм сабыртӕ. Мӕ ӕртӕ сывӕллоны, кӕйдӕр сывӕллӕтты йӕхи хъӕбулты хуызӕн схъомыл кодта. Мах иумӕ схъомыл стӕм, мах иумӕ фӕсардыстӕм. Уыдон нын куыд мӕнӕ нянятӕ уыдысты, махӕн афтӕ нын уыдысты. Мӕ сӕ тынг уарзтам, уыдонӕй иу дӕр нал и. Мах уыдыстӕм хо мӕ фсымӕр, мӕ мын фсымӕр дӕр нал и. Алы сабатмӕ хуыцаубоны нӕ хӕдзар уыди Езо. Мӕ фыд тъбеттаг уыди, мӕ мад хъорнисаг уыди. Ӕрцыдысты-иу базар кӕнынмӕ, чи цы хъуамӕ балхӕна, чи цы хъуамӕ ауӕй кӕна. Мӕ стӕй изӕры махмӕ ӕрбацыдысты, автобустӕ афтӕ тыхджын нӕ цыдысты. Транспорт сын нӕ уыди. Хъорнистӕ Тъбетмӕ суадтӕ къахӕй дӕр Хъорнисмӕ насӕуджы. Мӕ нӕм ӕхсӕв дӕр бирӕ уарзджытӕ баззади. Мӕ мӕ мад дӕр никуы стыхсти, мӕ фыд дӕр никуы стыхсти. Мӕ мӕ фыд алыгъди, тӕвд кӕрзын-иу сыскъӕфта, цӕмӕй тӕвд кӕрзын бахӕрой. Венера каст фӕцис дыккӕгӕм астӕуккаг скъола, ахуырмӕ ӕвзыгъд уыдис ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ йӕхи фӕлвӕрдта аивады къабазы дӕр. Венера ма хӕрзкъаннӕг куы уыд, уӕд фӕбӕрӕг ис, Ӕрдзӕй кафӕджы арфӕ курдиатӕй кӕй фӕхайджын кодта, уый. Уайтагъддӕр фӕбӕрӕг сты кафты аивадмӕ йе взыгъддзинӕдтӕ. Зӕгъӕн ис ӕмӕ Венерӕйӕн кафт йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ссис йе мбӕлццон. Мӕ мад мӕ акодта, далӕ Ирын дӕр рынок стыр базарӕй куы хонынч. Хӕум уыди промтоварный магазин. Мӕ акодта, мӕ формы тогда не было еще. Мӕ мын балхӕдта сырх шелковое платье на 1 сентября. Фӕлӕ цалдӕр боны скодтон, ӕндӕр нӕсти уже уазӕлттӕ уыдис, уже ӕндӕр цыдӕртӕ кодтон. Потом уже чуть-чуть прошло времени, уже заменили простые эти одежду на форму. Мӕ сӕрдыгон бонтӕ мӕ мад мӕ мӕ фыд уже горӕты пионерский лагермӕ нӕ, фӕлӕ-иу ма арвыстой Къобеты пионерский лагермӕ, Къуайсайы фалдӕр, тынг рӕсугъд хъӕу. Ӕмӕ-иу цыппар фондз азы фӕсидтӕн алы сӕрд дӕр уырдӕм уыцы пионерский лагерь. Хоргӕнджытӕ уыдысты тынг хорз ахасты. Хъӕрныхас дӕр нӕ зонӕм. Все были любимые, все были очень хорошие учителя. Русский язык преподавала Елена Леонидовна Газаева. Мы уже взрослый уыдыстӕм девятый класс, 10-й класс, ӕмӕ йӕм кӕсыстӕм, как она красиво одета, как она красиво говорит, тӕхуды хуызӕн рӕсугъд. Кӕнӕ математика Арсен Васильевич Голованов громкое слово никогда не сказал. Подойдет к тебе, что-то ты не понимаешь, обязательно тебе объяснит. Мӕ ма кӕд нӕ бамбӕрстад, ма дӕ урокты фӕстӕ дӕр ныууадздзӕни, мӕ дын бацамондзӕни. Ахӕм уыди Галлонты Арсен Васильевич. Тынг дзӕбӕх класс нын уыдис. Бисонт Хаситы Джульетта сейчас тоже преподает в институте. Она была круглой отличницей, самой лучшей ученицей. Мы на нее равнялись. Второй школы уыдис кружок, кафты кружок. Мӕ уыцы кружокмӕ цыдтӕн. Художественный руководитель та йын уыди Тедеты Георгий. Венера мӕхицӕггӕсты куы ахуыр кодта, уӕд нӕма фидарӕй аскъуыддзаг кодта, кӕцы професси равзардзӕнис, уый. Цыдысты азтӕ, Венера райста астӕуккаг ахуырад. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Георгий фӕхатыд Венерайӕн аивадмӕ йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ йӕ бакодта йӕ ансамблмӕ. Кафт ын агайдта йӕ цардуарзаг зӕрдӕйы. Ӕнӕ кафт ын цард ад дӕр нал кодта. Уӕд фидарӕй аскъуыддзаг кодта, ӕрмӕстдӕр кафӕджы дӕсниад кӕй равзардзӕнис. Тети Георгий куыддӕрдӕр средний фӕдӕн, афтӕ Венера хъуамӕ рацӕуай ансамблмӕ, фестивальмӕ, дам, ссӕуӕм, мӕ, дам, хъуамӕ ансамбль акафай. Ой, мӕ мад мемӕ фыд куы фехъусы, уӕд ӕз ын цытӕ дзурут? Нӕ, ӕз ын нӕ. Мӕсти иу цъус рӕстӕджы фӕстӕ уже фестӕм средний скъола фӕдӕн, афтӕмӕй мӕ мадмӕ мӕ фыдмӕ ныччыди, мӕ мӕ мадмӕ мӕ фыдӕн балӕгъстӕ кодта Тедеты Георги, рауазудта мӕ иу цъус рӕстӕджы фестивальмӕ. Мӕ домӕ истирок, нӕ, мӕ чызг, дам, мох, мӕ фыд категорически уыди, Мӕ мад не сразы, фӕлӕ мӕ фыд категорически нӕ дам, ахуырмӕ дам хъуамӕ, сахуыр дам хъуамӕ скӕна. Уымӕ дам нӕ дам ӕй баджиздардзыстӕм ахуырӕй дӕр, ӕрмӕст дам нын йӕ рауаз. Уагътой мӕ. Ну, я пришла в ансамбль, конечно. Сельхозтехникуммӕ дӕр бацыдтӕн, уже институтмӕ набор нал уыди. Сельхозтехникуммӕ бацыдтӕн ӕмӕ я одновременно и там, на бухгалтерское отделение, одновременно и там училась и танцевала в ансамбле «Симд». Я когда первый раз пришла на сцене в другом городе, здесь-то я уже бывала на сцене, но на сцене в другом городе, как в Москве. И я даже запомнила слова. Я была не только танцовщицей, но и конферансье, ведущей программу. Я первая выходила на сцену. И я вот в Кремлевском театре, вы посмотрите, там приглашение в Кремлевском театре именной Гаглоева Венера Константиновна. Мӕ рахызтӕн, занавес байгом кодтон, мӕ сын зӕгъын чистами. Осетия, чудесный край отчизны, где быстротечно сбегая шумно с гор, поет Лиахва песнь о новой жизни, ведет о новых нартах разговор. В горах сверкают зори золотые, над ними мрак рассеян навсегда, и в небе Алании, и в небе всей России горит Осетии счастливая звезда. Адӕм сыстадысты, Москвайы адӕм зрительный зал сыстадысты, уышы ныхӕсты фӕстӕ мӕ лӕугӕйӕ аплодировать кодтой. Я постояла, пока они аплодировали, а сте уже загътон. Чи рцыди мӕ чи кафджыни, что выступает государственный ансамбль «Симд». И я рассказала, кто художественный руководитель, кто хореограф, кто балетмейстер, кто конферансье. Себя тоже не забывала сказать. И потом я объявляла. Русские не все знают, что такое симд. И я объясняла, что симд – одно из ярких проявлений богатейшего танцевального творчества осетинского народа. В нем слышится то легкое дуновение ветерка, то бурный гул стремительного горного потока. Уышы ныхӕсты фӕдыл-иу зашыдтӕн за кулисы, и через мгновение появлялась я и легендарный танцор, легенда танца Гаглоев Хазби, мы в первой паре. Народ встал, и цалынмӕ Симд фӕци, уӕдмӕ Кремлевский театры адӕм лӕууыдысты мӕ ӕмдзӕгъд кодтой. Хазби Гаглоев был это неповторимый. Такого нету. Не сейчас, по сегодняшний день его никто не повторил. Уый мыл уже куы ныххӕцыди, уӕд-иу дӕр мӕхи чызг фенхъӕлдтон. Мӕ загътон, подтянись, подтянись, не опозорь его. Венерӕ райстой кусынмӕ стыр хъармзӕрдӕйӕ ӕрымысы коллективы хъӕрмуддзинад, сӕ кӕрӕдзийыл аудындзинад. Ам ссардта йӕ амонд дӕр. Ӕвзонг рӕсугъд чызджы йӕхицӕн цардӕмбалӕн равзӕрста уӕзбын цӕхӕрцӕст лӕппу Зӕгъойты Хетӕг. Дыууӕ ӕвзонг цардӕмбалы райдыдтой царды пълӕнттӕ кӕнын, дыууӕ дӕр уарзтой кафын. Цы бинонтӕм бацыд, уыдон дӕр ӕй райстой ӕмӕ йӕ уарзтой хи хъӕбулау, ӕмӕ уайтагъд цардыл фӕхӕст сты. Авдаз йеддӕмӕ нӕ фӕкуыстам, уым базонгӕ стӕм. Но мы вместе никогда не танцевали, ӕмхуызон нӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ мне его порядочность очень нравилась. Стӕй мӕ мадмӕ мӕ фыд куы базыдтой, уӕд базыдтой уже бинонты дӕр чи сты. И они согласие дали, что ахӕм дзӕбӕх бинонтӕм цӕуы. Тынг хорз бинонтӕ ӕрбаййӕфтон ам. Зӕгъойты Хетӕг мӕ цардӕмбал. Мӕ тиу уыди заслуженный актер нашего театра. Иннӕ тиу уыди заслуженный врач нашей больницы Дзагоев Коля. Тынг хорз ӕфсин. Мӕ мадӕй дӕр дзурдзӕн лӕггад нӕ зоны, ме фсинӕй лӕггад зоны. Бахатыр кӕнут, хӕринаг аразын дӕр мӕ никуы бауагъта. Ӕз дам ам цы ми кӕнын, ды дам нӕ. Уже кусгӕ кодтон, уже на ответственной должность я была прокурором отдела уже. Мӕ мын ницӕмӕ уагъта. Дӕ куыст зын у дӕуӕн, ма мӕ кус. Все мы радовались здесь кӕрӕдзийӕн, сывӕллӕттӕ, иуылдӕр, хистӕртӕ, все, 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 все. Тынг адджын цимӕ уыдысты, тынг. Ме фсин та уыди Тадтатӕй, Тадтатӕй Зина. Мӕ иу ын афтӕ загътон ӕз. Куы ӕрбацыдтӕн уже прокуратурӕйы куыстон, Мӕ иу дуар куы ӕрбакодтон, уӕд-иу хъӕр кодтон, «Мама!» Йӕ бинонтӕ, йӕхи сывӕллӕттӕ мама никуы схуыдтой. По имени они ее называли Зиной. А меня мама научила, куыддӕриддӕр ссӕуа, уыцы бонӕй схон мама. Я это выполнила. Мӕ куыддӕрдӕг дуар ӕрбахызтӕн, афтӕ хъӕр кодтон, «Мама!» Мӕ иу кӕнӕ фале уыди, кӕнӕ иу уартӕ фале сарай уыди, афтӕ кӕсай домбайдай схъӕр кӕнын, кӕсай. Мама, ды мӕм зног куы нӕ зӕгъ, не рбасӕвджӕн. Дыууӕ файнусты мын ис. Иу къолӕй ус къудухты донара. Мӕ сегас хистӕр Ростикы ус та уыди Тыджыты Замира, красавица. Фӕлӕ иу хатт ӕрбацыдтӕн, шустрая была, очень шустрая. Мӕ дворы мидӕг фынгмӕ, фынгыл бадынц лӕппутӕ. Лӕгтимӕ бадынмӕ, кувынц, ӕндӕр кӕнынц. И в это время я забежала, забежала. Салам дӕр сын радтон, нӕ зонын. Ӕмӕ лӕгтӕ афтӕ фарстой Георги. Георги, ӕртӕ чынджы дам дын ис мӕ дамджы. Хуыздӕр кӕси, хуыздӕр. Мӕсти афтӕ. Иуылдӕр дам хорз сты, фӕлӕ дам, уӕртӕ кӕстӕр ӕртӕ гӕппы кӕны уасиныл. Амондджын бинонтӕ, сыхӕгтӕ, хӕстӕджытӕн уыдысты сӕ уд ӕмӕ дзӕцц. Тагъд сын фӕзынд байзӕддаг дӕр. Рацыдысты азтӕ ӕмӕ бинонтӕ аскъуыддзаг кодтой, цӕмӕй дыууӕ ӕвзонг цардӕмбалы райсой уӕлдӕр ахуырад. Хистӕрты фӕндыл уыдон дӕр уӕлдай ницыуал загътой ӕмӕ сӕ ахуыр адарддӕр кодтой Цӕгат Ирыстоны. Авд азы йеддӕмӕ джы нӕ бакуыстон, фӕлӕ фӕлӕ ма адӕм тынг бахъуыды кодтой. Ӕвӕццӕгӕн, кафгӕ дӕр кӕй кодтон, мӕ ма ноджы жургӕ дӕр кӕй кодтон, ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй. Мӕ авд азы фӕстӕ ме фсинмӕ мӕхи саунӕ сбадын кодтой стъолы алварс. Мӕ нын афтӕ, кӕдмӕ кафджыстут, ахуырмӕ шӕугӕ. Мах хъусӕм, мӕ куыд уыджыстӕм, шы уыджыстӕм. Квартира уын баххуырсджыстӕм, кӕд бахауат, уӕд. Мӕ сӕрджыстут ӕххуыс ын кӕнджыстӕм. Мы согласились, естественно, хистӕртӕ нын загътой афтӕ мӕ уӕддӕр ӕфсинмӕ хицаумӕ хъуыстон афтӕ, куыд ӕз мӕ мадмӕ мӕ фыдмӕ хъуыстон, афтӕ уыдонмӕ дӕр афтӕ хъуыстон. Вступительный экзаментӕ куыддӕриддӕр уыдис, афтӕ Жуаджыхъӕумӕ. Мӕ мӕлӕг сдавать кодта сельскохозяйственный институт, агрономический факультет, ӕз та университет, юридический факультет. Нӕ дыууӕтӕ дӕр бахаудтам. Уже нын сывӕллон уыди, лӕппу. Мӕ сывӕллоны мӕ мад акодта. Мӕ хицау ацыдис ӕмӕ нын квартира ссара. Дардтой нӕ ардыгӕй уырдӕм. 66 годы мын ахуыры рӕстӕджы райгуырди чызг Мадлена. Мӕ мад акодта уый, мӕ лӕппуйы. Мӕ чызг та уже немӕ уыдис Жуӕджыхъӕуы. Мӕ ме фсин мӕ мӕ хицау ныччырысты та, няня баххуырстой сывӕллон ӕмӕ мӕ чызгы иуылдӕр схъомыл кодтой нянятӕ. Мах-иу ахуыр уыдысты. Мах афтӕмӕй фестӕм ахуыр. Сылгоймаг ӕрмӕст царддӕттӕг ӕмӕ хӕдзарон ӕфсин нӕу, цыдӕриддӕр цардис хорзӕй, уыдон иуылдӕр баст сты сылгоймагимӕ. Ныры дуджы сылгоймагӕн бантыст бӕрзонд социалон къӕпхӕнмӕ схизын. Сылгоймаг у ӕхсӕнады авторитет. Венера йӕ ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ кусынмӕ бацыд адвокатӕй. Уый фӕстӕ куыста прокуратурӕйы прокурорӕй ӕмӕ пенсийы ацыд дӕлбулкъоны цины. Куыддӕриддӕр фестӕм, ӕфтӕрсыдыстӕм. Мӕ уый сразу байдыдта кусын агрономӕй Цхинвальский районы, ӕз та адвокатӕй. Чуть-чуть я поработала адвокатом, потом меня перевели в прокуратуру. В прокуратуре работать ты только обвиняешь и все такое, мама. Уӕд уыди прокурор области Квирквеля Заур Михайлович. Мӕ уый райста. Мӕ фыццаг процессмӕ тынг серьезный процесс ма арвыста. Ахӕм строгий уыди, мӕ-иу внутренний телефонтӕ нын уыдис кабинетты. Мӕ-иу куы фӕзырдта, уӕд-иу зӕрдӕ бавзӕр ис, сӕмӕ мӕм журы. Ну, схызтӕн мӕ мын афтӕ, ты там пойдешь на этот процесс. Я говорю, какой процесс? Изнасилование. Ошыдтӕн, сбадтӕн. Пухаты Павел Петрович, уый та уыди судья. И он рассматривал это дело, а я в качестве обвинителя, в качестве прокурора сижу и должна обвинить этого человека. Я молодая, там все надо факты рассказать, там это факт, там тот факт, там третий факт. Мӕ перерыв куы сарӕзта, мӕ ссыдтӕн мӕ Заур Михайловичӕн афтӕ кӕнын. Заур Михайлович, я говорю, я вас очень прошу. Говорю, вы меня освободите от этого процесса или вообще я уйду. Мӕ нытътъӕпп кодта стъолмӕ, афтӕ ныккодта. Куда ты? Ну, я говорю, знаете как, мне очень трудно поддерживать обвинение, там надо какие факты, эти факты надо рассказать, я же женщина. Афтӕ бакодтам, афтӕ, мӕ стъол ныккуыпп кодтам, ты уже не женщина, ты прокурор. Мӕ бонджыг дӕн. Мӕ нишол ссырдтон. Ошыдтӕн дыккаг бон процессмӕ, как будто это меня перестроило, перестроило. И я начала поддерживать обвинение в полном смысле. Херон уже процесс я, учитывая все его положительные качества этого парня, что вот так и так, и так, и так, я попросила самое минимальное наказание. Чызг потерпевшая бады, ӕнкъардӕй ӕндӕрӕй фӕстаг ныхасы загътон мӕ ныхӕстӕ. Уый у аххосджын, мӕн уый цастӕ хъуамӕ раттӕм ахӕстоны бада. Херын судья радта фӕстаг ныхас. Сзӕгъджини подсудимый йӕ фӕстаг ныхасы. Мафтӕ, мадам ӕз ничуал зӕгъдзынӕн. Прокурор, дам, мын шы загъта, ӕз, дам, ууыл разы дӕн. Фӕлӕ, дам, мӕ иу ныхас иу ӕртӕ усы чызгмӕ. Ӕз, дам, фӕбадджынӕн усы азтӕ, прокурор, дам, шы загътай, фӕлӕ, дам, куы рацӕуон, уӕд та, дам, дӕ нӕуӕгӕй аскъӕфджынӕн, уымӕн мӕ, дам, дӕ уарзын. Сылгоймаг йӕхи артдзӕст хъӕбултӕ, бинонтӕ, хӕдзарон куыстытӕ сӕйрагдӕр вӕййынц. Венерӕйӕн йӕ цардӕмбалимӕ Хуыцау балӕвар кодта дыууӕ хъӕбулы ӕмӕ ноджы сӕ цард фенгомдӕр. Венерӕ амондджын мадӕй дарддӕр у нана дӕр. Мӕ лӕппуйӕн иу чызг. Она окончила МГИМО в этом году, московская. Сейчас она в аспирантуре в Москве. Мӕ чызгӕн та ис чызгмӕ лӕппу фаззӕттӕ сты, Алан ӕмӕ Кристина. Дыууӕтӕ дӕр мӕнӕ куыд скъолайы кафт кодтон, афтӕ уыдон дӕр скъолайы кафыдысты. С первого класса до седьмого класса и танцевали дыууӕтӕ дӕр. Мӕ мӕ лӕппу та цыдис Тедеты Сослан каратист, хъӕумӕ тренировкӕмӕ. 7 лет он ходил к нему. Спасибо ему большое, он заложил очень многое в него. Седьмой классы фӕстӕ уже хӕццӕ куы рцыдис, ӕвзӕр куы рцыдис, уже фӕлӕмошыдысты. Фӕлӕмошыдысты уже в восьмом классе они были уже в этом 44-й школе. 44-й школа фесты дыууӕтӕ дӕр золотой медальтыл. Мӕ бацыдысты медицинский академиямӕ. Мӕ медицинский академия фесты красный дипломтыл дыууӕтӕ дӕр. Дыууӕтӕн дӕр лӕгъстӕ кодтам кардиологиямӕ бацӕут. А лӕппу афтӕ бакодта: Нет, я буду такой, как дядя Коля, руками буду работать, руками. Чызг афтӕ бакодта: Ӕз дӕндӕгтимӕ куы нӕ архайон, уӕд мӕм медицинский нӕ хъӕуы. Сӕ ныхас ацыди, бауагътам сӕ, красный дипломыл фесты, Москвайы ординатура фесты, чызг нал лӕууыди Москвайы, рацыди ардӕм, фӕлӕ лӕппу нӕ ракуымдта. Он сразу устроился в 31-ю больницу, Хевӕдирмӕ куыста уым. Херын молодой специалистты хсӕн ацыдис конкурс. Мӕ уыцы конкурс рамбылдта уый, ме арвыстой Китаймӕ кусынмӕ. Сейчас он в Китае. На 3 месяца он послан в Китай. Восьмой классӕй фӕстӕмӕ в школе тоже опять он занимался спортом. Мӕ каратэ нӕ, фӕлӕ кикбоксингӕй. Уым каратэ нӕ уыди, сӕ цуры уыди стыр залмӕ. Кикбоксингӕй начал заниматься. Бадгӕ кодтой, иуылдӕр мӕ ахуыр кодтой. Кристина больше сидела, он меньше, потому что он быстрее схватывал. Мӕн Кристина афтӕ уӕдӕ, фӕфӕлладта Кристина, хватит, мӕ афтӕ, уӕдӕ, он пять раз 104, нет, афтӕ бакодта. И вот он уже, когда этот, в институте был, он также продолжал заниматься кикбоксингом. И он в институте стал чемпионом Европы, обладатель Кубка мира, мастер спорта по кикбоксингу. Фӕндвидар ӕмӕ аккаг уды хицау у Гаглойты Венерӕ. Ӕддаг бакастӕй куыд аив у, уымӕй рӕсугъддӕр та йӕ зӕрдӕйы сконд у. Венерӕйӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад йӕ дарддӕры царды. Юрист фӕрсгӕ куы нӕ кӕна, уӕд уый юрист нӕ уыдженис, нисӕй тыххӕй. Уымӕн мӕ алы бон дӕр цыдӕр ивы, цыдӕр ивы. Рӕстӕг куыд ивы, афтӕ ивынц закъӕттӕ дӕр, ӕндӕр дӕр. Мӕ уыдон хъуамӕ алы хатт дӕр фӕрсай, мӕ сӕ хъуамӕ алы хатт дӕр зонай. Побольше читать, побольше заниматься. Юридически хъуамӕ уарзгӕ кӕнай. Нӕ просто нӕ, нӕ джиба кусджынӕ. Хъуамӕ уарзай уыцы специальность, кеннадӕй, кеннад дын нӕ уыди. Я очень люблю свою специальность.